Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne nemai, keru keu zi 9 tingkum 2024, kam mai hegî kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. Manipur ge BJPme ne ru de lei, zai herasie kecham cham bamme kakge ze du, teitim ra ra hangge tew de lei. Hindume, Muslim, Christian zai Sikhme, kat kat ze nggi lei ze Congress gu leader Rahul Gandhi ne nzenai ri mai ge Lohardaga ge election rally bambe ge BJP mâ-pa kiangna ze tingkang ze nggi ze acheu ze sa lei. Zai kedeirei ge pepeu ne pe name je hunglang lei, zai pe name ne du pepeu je hunglang lei, zai pe name ne nzei ze chaugumme tewsak ra hangge kie bei ze pei mak ta ra lau. Acheu lei du Karnataka State Hale Rangapura kelo Chitradurga Taluk kacheube bam ge pepeu ne meneu luwang ze pe na ne nzei ze hap bei dege lak bei ze chai di de lei ze kacheu de lei. Zai pe nâu ne du pe napeu je pe na je lak luage lang sia lu lau ze rang gai de lei. Kagene pe napeu je hezau sak kameneu de lei. Napoine je tingkum 5 kau mpeumi napoine lei. Zai pe napeu je hezau sak meneu luwang ze pe na nzei ze tak tew ra hangge kie beibe luage ze lak de lei. Lakbe luage lokat gene ngkau tew mau gai bei mei, kaukeu di de lei, kaukeu ze tew nring dai lak ti ze chai zu ti lei ze kacheu lei. Zaine Manipur Kakching District, Laimanai Laimathon Ching areas ge nzenai keru keu zi 8 ri mai ge CDO unit Kakching, Waikong Police Station zai 8 BN BSF me ne hero lu ze, peube tâtewbe gene hereime ruage kie lupat kakdai de lei ze kacheu lei. Zai kedeirei ge kelak i langbe peu Tesla gu CEO billionaire Elon Musk ne sa ze, makum tingkum 2025 hebaikeu hezie 20 mai dezaine Canada kedei ge Canadian federal election bambe gene ka Canada kedei gu Prime Minister tabam pung ze bambe peu Justin Trudeau keu du de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur, Noney District, Kambiron, Puilon kelo gene bezi Mister Joshua Kamei, petingkum 23, railway driver ze ngkime gu hênamkiangna sipaime ne tew kakleube lam gene investigation lu ze Manipur Police sipaime ne Urup Mayai Leikai, Imphal East District gene tat tibe keru keu hezie 7 mai ge ngkime gu hênamkiangna sipai KYKL Soripa mina hang medaime je nim de lei ze kacheu de lei. Zai gangster Lawrence Bishnoime bau ne Salman Khan je kakedungbe sam ze Mumbai Traffic Control Roomme dage wang kakadai lei ze kacheu de lei. Zai naka gangster Lawrence Bishnoime bau ne Salman Khan je kedung kakadaibe ge heleu tew gai ze heleu kampuakbe peu ne Salman Khan benai Lawrence Bishnoi gangsterme zi kai hero gai beibe gene lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam ge Assam gu government ne Assam merie ge hepuime bamme, kampungme, zaine hena lungkeu kahechime je kecharangkâng 15,000, 15,000 mina hangkat ge peipat ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Assam merie ge hepuime bamme mina lak ke ze 30,000 peireime hangge aipau scheme kang gene kegiebe ngau gu de lei. Zai aize Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne nzenai keru keu hezie 8 ri mai ge rangba gai lei. Zaine Manipur Jiribam District Zairon Marme kelo ge Marmpui Mpuinung bezi Zusangkim je ngkime gu hênamkiangna sipaime ne deichat ndip lam gene Kuki-Zo hepuime ramme Gamgiphai Sadar Hills ge nzenai ri mai ge wang hero ze penui lung gailakbe teilia ze protest tew ze Kuki-Zo hepuime ramme je pie ze ning tinggeu ze ngum ra hangge benai justice pei ra hangge kie ze demand tew de lei ze kacheu lei. Zai India Meteorological Department, IMD me ne sa ze South India pebâm kecham-cham, Tamil Nadu, Puducherry, Karaikal, Kerala, zaine Mahe ge wang rabe hezie medai mengeu ne lungge tingsia ze, tingmau ze, tingchei ze, zai tingrui nchi sang ze rui gu lei ze kacheu lei. Zai Indiaram ge Maharashtra benai Jharkhand ge election kedibe State Legislative Assembly election ze wang hena mui de lei. Maharashtra state ge seat 2018 gu election bam rabe mai ze kerukeu hezie 20, zai Jharkhand ge seat 82 gu phase kena bam gu lei, kerukeu hezie 13 mai ge, zaine kerukeu hezie 20 mai ge, zai vote sei dai rabe za kerukeu hezie 23 mai gene sei nsam dai gu lei. Zaine Indiaram gu Election Commissionme ne Jharkhand ge assembly election bam ra hanggene election campaign tewbe ge ze Model Code of Conduct, MCC ze political partiesme ramme leine je teimi ze tei ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Election campaign bambe gene kakleube kakebuakbe ramme ze pat mak ra hangge, zai votersme ramme je mi hang vote kai ra hanggene kesang peling makbe gene samhat ze aize pei gu lei, aize pei gu lei ze kamkeube ta ze tewsa lau ze rang gai de lei ze kacheu de lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwangchangbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.